Tumurigariri oroboti rwatwikeire hono iganduri muna nigo ya mateche abantu batano na batatu banyaka bakubatiranirwa gwasomba sekono mutindi chinsemo cha Nyabisabo iyo gotoka imebunge ya Nyaribari chache maiga yigali yabo yabugorete avocado amone Messi kubatiranirwa gwasomba sekono yo nendo yote bakana muna chichuba chiamaruo nigachuya toka sensemeyo igento kagere buna nacho cyanyara kaba nsachinde chikoirera humba sekono yo kwane kigwa botenelibwe county ya Kisii nigo banyaka bokoika asichinsemecho na kwandi ngabo banyaka bakubatiranirwa umusomba sekono banyaka bakomenyekwa sinyagitari nabo igo county ya lire iragochea gotenera oko urwali kwabo. Jengoro Ronald Nyakweva ibondo muwaziri bwamangana y'obachenu ase county ya Kisii serikali yo mugabana wito twanjete Paul Simbarat nanyore report nga amaba abantu baumire gaiga ndo bisi na mnyogane chi ambulance twaja gokonya abaminto bari barenge involved ase amangana y'abagaiga dada ko reporting twabashkurikeire bari baumia bobe batatu babere baumia so mutwe ayo moko goroko moko ko beting kwabuneka abandi banyara magira kidogo bonse twabashkurikeire bakire KTRH bari baumia bono bachikwe specialized treatment abanyagitari baito bari train ndamangana yo boruide ari nyagitari KTRH igobra to kwana iga bairiru emergency ko endera bago sugurikerwa to sabere babe buja bairane baja kora chikasia buna bakachasia botambi iko kole ase bari baumia ari sari batana kwa domri andorare urte sari motanga ya taranga sawa Rio wangu umuigoto nyamagwa nifagitie kenega konekia beire kenene esa abana baito ba ndakuririe banyorire medano yo mugato kona webwe gari yo Mancho